Nyob zoo cov phooj ywg na, nej kuj pom ob tug zaj na, rau nram hav ces muaj ntsis ua huab na, nej pom ces muaj ntsis liab qhov me, muaj ntsis ua huab liab me xwb na yom, ces tus pem toj ces liab lawm ces na. Ces nws sawv saum no mus ces mus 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 tsis pom tus zaj lawm, tab sis mas mus txog puag pem qab ntawd pem mas pom pem thiab. Cas yuav tsis tau ntseeg li lauj. Txog tej no twb tsis pom tus xyeem na, ua cas mus nyob deb puag pem os, tsis yog tu ib yam twg las. Raws li kuv saib mas tu ib yam twg na, cov zaj no no mas sawv mas yeej yog ib txhis ib txhis ua ke na, tus pem toj tus nram hav na. Liab ploog xwb cov phooj ywg. Tus nram hav mas zoo li sawv siab zog mas tab sis tus nram hav pom tsis tshua meej na. Tab sis mas saum ntuj no yeej tsis pom tus zaj nram hav li os. Pom liab plam plim plam plim puag tib mus ntuj xwb. Xyov yog nws huab li cas, muaj cov huab nag thiaj pom xwb lauj. Yog ntuj ntsuab tsis pom lawm cas. Saib ntawm no mas tsis pom tus zaj li na, tab sis mas nws nyob puag pem thiab. No, zaj tiag, zaj tsim zaj laug lawm, tim no mas liab ploog xwb. Lub maiv xov xov tau xwb muaj ntsis ua huab thaum txiv na. Nej pom tus nram no, tus nram no mas yog ib tug muaj ntsis huab me xwb na yom. Ces lawv tej laus tias pom zaj sawv no mas yuav nqos tsis tau qab ntsog no thiab mas khwv kawg kiag li. Yus kuj muab pom zaj lawm. Tam tseeb no, yog nqos qab ntsog mas tseem yuav muaj teeb meem rau yus thiab mas ua rau yus meem txhaum tshaj plaws. Sab tim no ces los nag na, ces sab no ces ntuj ntsuab na, sab tim no ces ho tshav kub, no ces thiaj muaj zaj sawv. Ua cas meem txhaum luaj li. Zaj no twb tsis pom nyob huab saud. Txaus ntseeg li lawm, txawv tas tas. Zaj no txawv tas tshaj, liab pom zaj, liab ploog me aiv pis xwb. Tam sim no mas yaj yuav tas yom, tshuav ntus puas ntus puas xwb, zaj twb yaj yuav tas mus na, ces nws sawv ho ib pliag deb xwb na. Zoo li saum ntuj twb tsis pom zaj, cas tim qab ntug lam muaj ne, thiab tim qab ntug tim no muaj na. Zaj mas lawv tsuas tias xyeem pa xwb no na, xyeem es lawv tej laus ib txwm tias dov nws lub pov tuaj mus ua ib co pa ncho no mus saud xwb os, tsis tau yog tias tus zaj tiag tiag sawv na. No mas yus kuj pom mas yus nyob tsev tau, tab sis mas kuv pom kuv nyob nram zoov no mas tsis kav kov dej. Pom zaj mas kov dej thiab yus nqos qab ncaug mas txawm li muaj pob qab kaws xwb tu siab dhau. Cov no zaj nab na tsis yog zaj qab kaws na cov phooj ywg. Cov no zaj nab tiag tiag na, tsis hos zaj qab kaws sawv tshua ntau ntuj os. Hnub tseem liab plis tuaj thiab puas yog? Tab sis mas kuv tseem yuav hla tus dej no thiab mas nyuaj ua luaj lauj. Zam os zam, kom tsis cia kuv mus tsev kom yuav los thaiv kuv txom hauv kev os, kom lub siab puas zoo. Nyob zoo cov phooj ywg na, tam sim no zaj tab tom yaj yuav tas mus, kuv tos nws yaj tag kuv mam li hla tus me nyuam dej me me no mus na, ces ua rau ib qho nyuaj rau kuv kawg. Nyuaj tshaj plaws li. Qhia rau nej tias tam sim no ces peb tuaj mus ua zog nyob rau qab teb na, tab sis mas muaj kab mob lawv tsis pub peb ua, peb los nyob rau nram qab teb saib kwv tij tej neej tsa tej xwb na. Nej kev pom cov liaj no cas yuav mus tuaj mus ntuj ua luaj no ne, tus peb sim txheeb xav seb yog lawv cog lawv tseb na. Tej neeg tsis tau paub tias cov no nram qab teb no lawv tsis ua yam peb pem luag teb na, qaum teb na. Lawv mas tso dej qhuav qhuav mas lawv cia li xuas noob tseb rau xwb na, ces cia li tsis xuas cog na yom, ces nws thiaj li tuaj zoo li no yom, thiaj li tuaj muaj qhov siab qhov qis na. Tab sis mas xuas li no mas tseb tas noob nplej ntau thiab, tej qhov no mas xws li ua yub xwb, tuab tshaj plaws nej pom no na. Tuab li tuab xwb na cov phooj ywg na. Lub hnub mas liab plis liab plis ci nplas no xwb. Tab sis mas ua nej tsov tom zaj no, yaj tas yom, tshuav me eb xwb os yom. Tsis pom lawm na cov phooj ywg na. Saib, tshuav me me tsis tau hla dej thiab. Pem ko, tej nws nyob pem tuaj yom, ces pem tseem tshuav ntau zog na. Nws nyob pem tuaj hais nram no xwb, pem tej ntuj tsis los nag xwb no los na, ces tuaj haus nram sab tim no xwb. Pem mas tseem tshuav na, ua rau meem txom kawg kiag. Lub ntuj los hnub no zoo hnub luaj ntuj nqha zoo nkauj kawg yom cov phooj ywg. Peb nyob no ces nyob rau lub tỉnh Dak Lak lub huyện Ga Lô Bung lossis lub huyện li cas no yom, ces kuv hais tsis meej na, ces Ga Lô Bung no li cas no. Ces peb nyob rau no ces deb kawg kiag. Nram Dak Lak no ces zaj kav puv tsiav na yom, ces ib qho nyuj heev, yuav los tsev los los tsis tau thiab, kab mob corona vib 19 no tas peb txoj hau kev tas thiab cov phooj ywg, chim siab tshaj. Zaj tseem zaj tsis tau tas mas ua rau kuv chim li chim xwb, tsis tau kev mus tsev li. Npau taws tiag. Ntim qab ncaug tsis muaj tas thiab, yuav qab qhuav tas thiab yom. Tab sis mas pom zaj nqos tsis tau lawm ua tiag nyiaj nti xwb, tu siab dhau.